Ngem adamay sa nga aldaw para ken apo Jesus. Aldaw ti Domingo, aldaw ti panagdaya, mapantayo iti kapilya agimong tayo. Napatig mapan kapilya tayo sudibilin ti apo. Saan tayo alipatan ti panagtitipon? Gaputa kasapulan tayo di akararaken at pipinabili. Intayo di ay kapilya agdayaw iti apo. Intay denggen ti kasaba ni pastor, agkanta kadagiti kan kanta panagdayaw. Agdengge kadagiti makapabileg at testimonyo. Riknaen tayo ti presensya ti apo. Napatig mapan kapilya tayo sudibilin ti apo. Saan tayo alipatan ti panagtitipon? Gaputa kasapulan tayo ti akararaken at pipinabileg. Intayo di ay kapilya agdayaw iti apo. Napatig mapan kapilya tayo sudibilin ti apo.